Hasteo malaria bemar swkangni se kisa komikha hwnwi koktwma thumnairokni bwskango koklam narwkha MUIC ni Doctor Komol Halam. Swkangni se malaria bemar komi phano kami amchaini lukurokno bemar bai katiwi toninani bagwi hojak khai tongnani nangkukmani kokrokno twi koklam narwkha sak hamnainai. Cherairokni sago daktino bemar bariwi thangwi mano, aboni bagwi kisa misa sak hamya wngmani yagulono sak hamnogo tubunani nangkukmani kokrokno twibo sai khwna rwkha Doctor Komol Halam. Malaria prokop to tongo Ambasani jurisdiction-o. Chini kisu panchayat area ang sanai bumung, Sikaribari, Gurudon, terpore Kathalbari, Horinsora, Kulai RF, oboni pore Boloram. Ei choita sub center, chini sub center ni under o malaria tongo. Kintu aswk 2014 hai le ongya, kom tongo aswk ya. Tini thangnai maso, April maso, 58 ta positive case mankha o soita sub center ni bisingo no. Ar test bo khai tongo chwng, April maso 2100 ta pro uporo ang test khaikha, chwng mili, sub center field staff bai milioi. Ar obo April, May mase bo khaikha, May mase bo test ongkha 9500 ni upor test ongkha. Oboni bisingo 74 ta case positive mankha, jotono treatment ripaikha chwng, kisu patient no hospital o bo bhorti khaina nangkha, bhorti rok khaikha, thik ongoi jotono tabuk joto positive manmani rugi rok jotono susto ongkha. Soteton ni bagwi malaria le tongnai chini oro aswk mane taratari malaria thangya. Oboni bagwi chwng kisa socheton ongna nangnai, sob somoi ri rok kawi tongna nangnai, chwrai rokno malaria ongkhe osubida bisi ongo. Thwi rok kom ongo, chwrai rokni ongkhe 2-3 din no bisingo no ekdom serious ongmano. Oboni bagwi para rokno ang request khainai, jotono chwrai rokno sob somoi ri kawi tongrinani bagwi. Ar hor rogo gunda rioi kaham khe gunda rioi tunani bagwi, ar je kono osusto kulum rok phaikhe loge loge ASHA ni oro thangwi, chini volunteer ni oro thangwi, ongya khe chini MPW rok ni oro thangwi, thwi porikha loge loge khaimani bagwi ang request khaio. Sani sinimung.